skopa. Krakkar, nú komið að áramóta heitunum. Og ég skal byrja. Ég skal lofa ykkur því að ég ætla aldrei aftur að kjósa Framsókn. Ég er búin að ákveða að 2017 held ég að hætta að drekka nema um páskana, ég hafði kemur vinkunum mín frá Noregi. Dúddi! Bróðar, hvað er þú að gera, Dúddi? Ok. Það get ég, ég ætla að skilja við Dúdda! Kemur ég brjáluði mér ekki hamingju sem búið að stóru. Já, þetta er allt í lagi. Ok, er ég næst? Já, já. Ok, ég er náttúrulega með stóra tilkynningu. Ok. Á næsta ári, þá er ég að fara að eignast. Fyrsta páfagauk. Til lukku til hamingju. Dúddi, kemur í sús.